Ekj ran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag enjeschalt hast. Un mien Nomen es Eduard Giesbrecht. Un ekj hab hia vondoag met mie Benny Vila. Benny es vondoag dän Dach von Hacienda Verde. Un du best daut ieeschte Mol hia opp daut Program, nich soo? Jo. Soo, wan jie onse Programs ea jekjikjt haben, doa sent een poa von dise Breeda jewast. Un daut es wundascheen, en june Famielje to seenen, woo Gott jewirkjt haft. Un vondoag woa wie von dien Läwen räden, Benny. Soo, Benny, vetal eefach mol, wua best du oppjewossen un woo wia dien Läwen? Jo, ekj sie oppjewossen hia en Nueva Esperanza, 44. Soo, doa sie ekj oppjewossen von kjlien bat 9 Joa un ekj jinkj doa to School. Un wia de School nich doa, un dan trocken miene Elren no Sabinal Kolonie, un soo doa sie ekj dan en Eweiding oppjewossen, bat School doa jemoakt un bat aun miene Jugendjoaren nenjegonen, soo, un nich, välmols nich een sea goodet Läwen opp de Jugend jehaut, oba soo, daut es met wua ekj oppjewossen sie. Soo, wan wie kjikjen en Sabinal, woo sach Jugendläwen doa opp de Gauss ut? Daut sach välmol een bät diesta ut, oba daut dreid bie ons een bät aundasch, wäajens wie noch een bät waut aundret spazieren von, mea von de Bibel räden. Un Soo, du wieescht aul en de Kolonie, daut du interessieet wieescht en de Bibel un dise Sachen? Jo, daut kjeem soo rom, daut ekj haud waut Breeda, waut doa rutjegonen wieren, waut elra sent, waut sent von de Kolonie rutjegonen. Un see vetalden mie väl von de Bibel. Un ekj wia sea interessieet doatoo un see jeewen mie uk de Bibel. Un ekj funk doa aun to läsen un kjikj, waut Gott well. Un eefach, Gott räd doaderch to mie un hee säd, daut ekj sull aunfangen, bätre Läwen to fieren. Trotzdäm daut ekj nich bekjieet wia, oba wie fungen aun, opp de Gaussen fa de Jugend aundret Läwen auntofieren, daut wie nich mea daut supen un daut fräten, daut wie nich mea daut deeden, daut wie daut tooleeten. Soo, wie kjrieejen mea Menschen opp onse Sied, wie wieren eene ziemliche Grupp, waut doa daut nich deed, oba wie wieren aula nich aun Gloowen ieescht stoot. Okay. Soo, hast du eene Tiet en dit schlajchte Läwen metjemoakt, ea daut, ooda nä? Jo, ekj hab eene Tiet daut metjemoakt. Soo, un dan, oba äwa däm, dan räden met diene Breeda, met die, brochten die de Bibel, jo, un daut muak die, daut du wajch wieescht von dit. Jo, okay, daut muak mie daut. Un du wieescht noch nich soo wiet bennen, daut du kust wajch von dit komen, ooda von de Laustasch, daut von Alkohol un soo wieda, ooda? Fa mie wia daut nich soo schwoa, wiels ekj wia noch nich wiet bennen, daut wia von, ekj hab von kjlien aun, von 10 Joa, waut ekj schmeekjen deed, oba nich bestemmich, daut ekj daut bestemt deed, daut ekj väl deed, oba fa mie wia daut nich schwoa, daut opphieren, nich. Okay, okay. Soo, un nu, ekj sie sea interessieet, woo wia daut dan en de Kolonie? Jie wieren eene gaunze Häad Junges, ooda Frind, ooda waut emma. Un lausen dee aula de Bibel, ooda woo kjrieech wie daut? No, dee lausen nich aula de Bibel, daut wieren bloos ekj un mien een Brooda, waut een jinja es aus ekj. Wie beid lausen de Bibel un wie vetalen opp de Gauss eefach von de Bibel un de Menschen horchen un see jleewen daut, un wie jeewen an uk. Wie bestalen onse Breeda mea Bibeln un see brochten met un wie jeewen an uk, daut see daut kjennen, oba wan de Elren daut enwoaren, dee wullen daut emma leefst nich haben. Soo, un waut deed jie doa, woo dan, dise gaunze Grupp, sajchst du, dee hieed opp met daut beese Läwen dan uk. Wow. Un woo jinkj et dan wieda? Bleef jie doa, ooda waut, woo jinkj et? Jo, daut jinkj dan bie langsom wieda, wie bleewen doa nich. Soo daut wia een Dach, daut miene Elren wieren nich tus. Un ekj haud een bät Spell, woo daut normal es, daut Läwen, dan haud wie Musikj. Un dan kjeem daut, daut de Mana daut enwoaren. Un dan neemen see mie faust un bungen mie de Oarms un Been toop un brochten mie em Bosch nenn. Dan wort mie doa sea väl Heff vedocht. Daut wia onmaklich fa mie, wiels daut deed wee. Oba doaderch muak Gott Wäaj op. Wieescht du dan em Gloowen? Nä, ekj wia dan noch nich em Gloowen. Soo. Oba waut fa Wäaj muak hee op? Jo, de Wäaj, woo wie opmuaken dan, fuaz, ekj funk miene Breeda opp un säd, daut see sullen mie von doa fuat holen komen, von Sindach. Soo, dan kjeem daut, daut daut ekj doa fuat kunn eemol, soo dan fua wie met no Oficina Verde. Daut wia ekj un mien een jinjra Brooda. Un wie fuaren met no Oficina Verde. Un dan wort ons doa de Bekjierunk utjelajcht, daut wie noch nich soo kloa hauden. Dan wort ons de Bekjierunk doa vetalt un dan, wie wie doa een Stootje, dan fua wie trigj no Hus un dan no een poa Doag bekjieed ekj mie. Auleen dan irjentwoo? Auleen, daut Hus opp, aun mien Bad. Dan bäd eefach to Gott, daut hee no die komen sull. Jo, ekj, Waut sajchst? Ekj fruach Gott eefach, daut hee mie wull leiden, wan daut de Schwierichkjeiten waut kjeemen, waut ekj aul jehaut haud ver mie bekjieren, daut hee fa mie wudd sorjen. Un waut feeldst du hinja dit? Ekj feeld mie sea leicht, groote Fräd un daut aule Schwierichkjeiten waut ekj haud, daut wia leicht von de Loda, daut rand leicht auf. Ekj docht soo, daut wudd soo bliewen, oba daut bleef nich soo aus daut wia. Daut späad sikj soo, daut musten aule Menschen weeten un soo. Neem sikj daut dan uk rom, ekj vetal Menschen mien Zeichnis. Un doa wieren väl Menschen, waut daut nich jleichen, waut mie sea doahinja vespott haben. Un mie schlajcht jesajcht, waut ekj nu von doa sie. Un oba trotzdäm, en Gott siene Uagen wia wie goot. Wow. Soo, un waut deed jie dan? Bleew jie doa enne Kolonie, ooda waut passieed? Soo, daut neem sikj rom, wiels wie wieren unjajelich. Wie wullen von Tus gonen, aul eewel. Oba wiels wie emma unjajelich wieren, ekj sie fief, sas Mol von Tus jegonen. Un emma wada kjeemen onse Elren un see wullen ons trigj. Un wie deeden daut uk emma wada. Daut met een Hus foaren, wiels wie unjajelich wieren, wie wisten, daut wie hia noch to Tus. Soo daut neem sikj rom, wie soo bie langsom, oba emma wada, wan wie ieescht trigj kjeemen, dan haud wie Trubbel met de Mana doa aula. Dan wieren see funny äwa ons un haud wie doa Stress met an. Es daut noch mea mol, daut see jeschloagen haben ooda irjentwaut? No, veschloagen haben see mie doa bloos eemol. Bloos eemol, okay. Oba nu daut latste Mol, wua wie gaunz von Tus jinjen, soo wie veleeten ons eefach Gott, wie säden fa Gott, wan hee well, dan saul hee Wäaj opmoaken Sindach. Daut wia een Sindach. Hee saul Wäaj opmoaken, wan hee well, daut wie von Tus kjeemen. Un hee muak wundaboa Wäaj op, wie jinjen opp de Gauss un fungen uschlich onse Breeda. Un dan jankad daut nich ons to huagen, oba wie bäden dan noch fa Gott, wan hee daut well, dan sullen wie opkomen, wie jinjen een trigj. Dan kjeem een Foatich un de Fru, wua wie met kunnen, jo, dee bood ons aun, wie kunnen gaunz bat San José met, wie un soo fein jereist. Un daut sach wie dan bestonen, daut hauden aundre Menschen ons jesajcht, wan daut wudd waut aundret dan met dän Dach, wan wie dän Dach nich wudden veloten, dan hauden see ons, jleew ekj, sea veheft, wiels de Mana muaken sikj reed, wie sagen jieda Mol Foatich, Mana aum Hoff stonen uk opp de Gauss. Dee muaken sikj reed, daut dee ons wudden trafen wudden. Jo, un see sagen daut, daut wie metfuaren daut. Met rut. Soo dan, daut wia dan daut latste Mol, wua jie dan werkjlich, wua jie dan aul gaunz nich mea trigj deeden. Jo, daut wia daut latste Mol. Wieescht du dan aul bowen jäajich? Jo, no, ekj wia nich. Soo, ekj wia dan noch 17 Joa. Aus dit passieed? Jo. Woo lang trigj es daut onjefäa? Daut sent de ieeschte, daut es de Moonat, de Aunfangsjoa, aus wia daut 2 Joa. Daut sent kjlien bät 2 Joa un 2 Moonat. Daut wia aun 2020 dan Aunfangsjoa. Jo, 2019. 19 Aunfangsjoa, okay. Woo es dien Läwen vondoag dän Dach? Ekj sie Gott sea dankboa fa mien Läwen, daut uk väl mol Schwierichkjeiten sent. Oba ekj go opp dän Wajch, daut Gott mie woat leiden wieda. Soo, ekj weet, hee haft een Plon, waut hee well fa mie, daut hee well mie reed moaken, daut ekj trigj woa opp sennen fa de Menschen, soo aus miene oole Frind, waut ekj doa hab. Soo, see läwen nich mea soo, oba Gott well, daut ekj noch wada trigj go un an von Gott vetal. Daut soo es je en jane Frind, waut du doa hast, jeplont? Jo, daut soo es doa jeseit, daut, oba see läwen dise Tiet nich mea, daut. Daut un väl een Liera, eemol bät mea halpen dan. Un waut es diene Oabeit vondoag dän Dach? Ekj doo opp Krupa schaufen. Oh, en Bosch, ekj doo Boschen. En Krupa foaren, Bosch aufschuwen. Aha. Waut es diene Leew fa veloarne Menschen vondoag dän Dach? Wan du dise Menschen sitst, daut dee en dit oole Läwen läwen, woo feelst du die dan? Wan ekj mie daut soo nenn lot, dan mott ekj äwen bloos meist hielen äwa miene Breeda, waut ekj noch aun de Kolonie hab, un miene Elren un aul miene Frind. Mie deit daut soo leet fa an un wee fa an. Ekj mucht, daut see uk doa rut kjeemen, wua ekj sie. See vestonen nich, waut ekj an vetal. Soo, miene Elren aul wiet, see vestonen daut. Eemol onse Mame, hee rät met un ekj weet nich, ekj jleew, see es noch nich bekjieet. Soo, ekj wudd mie freien, wan see een Dach uk enseenen un daut wie een Dach ons woaren em Himmel trafen kjennen met äa. Un wan du denkjst aun daut du soo junk aul jeendat hast, un ekj hab waut met von diene Breeda vetalt, waut aula sent aus du, un woo see sea, sea, sea deepe, schwoare Sachen derchjegonen haben, wan see soo lang en daut Alkohol, en daut aules jeläft haben. Un ekj see daut bie dien Läwen, woo du, woo ekj saj mol, een bät weinja en daut jeläft hast. Un nich, daut doa nu nich Schwierichkjeiten en dien Läwen sent, oba veleicht haft daut jeholpen. Veleicht hab wie hia gaunz junge Toohiera, waut nu veleicht en dise Entscheidunk sent, wua Frind sea aunfangen, Alkohol auntobeeden, ooda Drugs, ooda schlajchte Sachen. Waut wurscht du dise sea junge Menschen sajen wellen? Ekj wudd an toroden, daut, wan see daut hieren, daut see eefach de Bibel nämen. Jieda Maun haft, Elren haben äare Bibel em Hus, eefach de Bibel nämen un doa bennen läsen, daut Gott woat Wäaj opmoaken, ooda Frind sieekjen, wua see wellen Frind haben, waut doa aun Gloowen läwen, daut see kjennen doa eefach bennen studieren aun de Bibel, un wan see Frind haben, waut an kjennen methalpen, waut aun Gloowen sent, dan wudd ekj an sea toroden. Okay, lindo. Soo, ekj frei mie fa dien Läwen, Benny, waut Gott en die jedonen haft, daut hee die veendat haft, du en diene Stow domols auleen. Un ekj sie Gott eefach dankboa, daut to seenen, daut von diestre Nacht moakt hee een wundaboaren Dach, hee moakt een harlichet Läwen doarut. Uk wan daut nich emma leicht es, un noch mol schwoare Doag jeft, oba wie weeten, wie haben een wundaboaret Ziel, un daut es de Himmel. Soo, ekj mucht dien Läwen Gott sienen Säajen wenschen, ekj mucht werkjlich Krauft spräakjen fa dien Läwen, fa dien junget Christenläwen, daut du kaust wausen en am. Un dit Velangen, waut du hia uk sajchst, daut du trigjgonen woast, dise Menschen daut Evangelium brinjen. Ekj jleew, daut es een Velangen, waut Gott die jeft. Jo. Un ekj wudd die toroden, daut soo boolt aus mäajlich to doonen. Daut du kaust dise Frind trigj no Jesus brinjen, wua dee hanjehieren. Un du sajchst dan väl dän Liera, ekj jleew, de Liera best du veleicht selfst. Jo, wie wieren lang de Liera, waut wie aun de Kolonie wieren. Un soo, doa sent han eldre Frues, waut sikj han hieren loten, daut daut doa aun ons fält, aun mien Brooda, waut wie wieren aus de Liera doa stonen, daut fält aun ons. Wow. Soo, daut freit mie soo sea to hieren. Jo. Gott sienen Säajen fa die. Ekj mucht uk fa die, leewa Toohiera, Gott sienen Säajen wenschen. Mucht Gott die werkjlich säajnen. Un deel dit Program met, daut väle Menschen daut hieren kjennen un jesäajent woaren kjennen derch dit. Un wie seenen ons daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.